Саргылаах Саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһыыр. Үгүс хаһаайка билигин дьиэтин уутун, дьиэтин уотун сууйа, сото, бэлэмнии сылдьар буолуохтаах. Онтон бүгүҥҥү биһиги биэриибит эдэр ийэлэргэ, кыргыттарга ананар. Өскөтүн эһиги дьиэҕитигэр сандалгытын киэргэтэр көбүөрэ суох эбит буоллаххытына, бүгүҥҥү таһаарыыбытын көрүҥ уонна кэрэҕэ үөрэниҥ. Биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Онтон иистэнньэҥ Елена Олесова эһиэхэ анаан туһалаах сүбэни биэриэ. Уонна көрөөччүлэрбитигэр кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бэлэхтээхпит. Ол курдук бэргэһэҕэ сыһыаннаах интэриэһинэй ыйытыыны толкуйдааҥ уонна Макс сыһыарыыбытыгар суруйуҥ. Онуоха Еленаттан бу курдук дьабака бэргэһэни тигэр маастар-кылааһы босхо бэлэх тутуҥ. Үтүө күнүнэн, Елена. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Саҥа дьылга төһө бэлэмнэнэ сылдьаҕыт, төһө күүтэҕит? Биһиги Саҥа дьыл хаамый сөбүлүүр бырааһынньыкпыт, онон харыйабытын уже эрдэттэн туруорбуппут, дьиэбитин кэргэтэ сылдьабыт уонна бэһээ кыра кыыспынан символ года ат оҥорбуппут. Мягкий игрушка. Сымнаҕас оонньуур. Лена, онтон дьэ, маннык дьабака бэргэһэни тигэргэ төһө материал нааданый? Уонна ханнык материал нааданый? Бу буллаҕына сааскы күһүҥҥү дьэн, ол иһин курточнай, стеганый курточнай диэн материал буолар, уонна иһэ эмиэ стеганый. Иһигэр бу синтепоннаах икки хос тутаммыт тигэбит, оччону маннык бэргэһэ буолан тахсар. Таһын хайдах баар материалынан тигиэх хөп буоллаҕа дии? Аха, маны сукуноттан да тигиэххэ сөп. Кыргыттар араас материалынан тикпит, өссө түүлээх били искусственный түүнэн тикпиттэр. Онно шыбаатыкка тэһдьаллар. Тигиллиитэ төһө уустук дуу, судургу дуу, хайдаҕый? Манна буллааны саамай ыарахана выкройкатын оҥороһун сөп. Били барытын ааҕан суоттаан оҥордоҕум дьи, ону кинилэр бэйэлэрэ мебели түһэрэннэр суоттааннар оҥороллор. Манан сиигэ да суох гына оҥоруохха сөп. Бу чопчуура буллаана икки ойоҕостордоох, онно үрдүтэ маннык сыалай буолар, кэнитигэр икки выточкалаах. Ону бу танна тигэн кэсүп балаачылар, ону өйдөөн көрөөрүн үһү. Выточкалары үһэ буолуохтаахтар, аллара эттэр иһинниэс буолуохтаах. Дьэ, маннык бэргэһэни тиктиэн баҕалаах дьоҥҥо бүгүн биһиги оонньуу ыытабыт. Ыйытыыбыт бэрт судургу, бэргэһэҕэ сыһыаннаах интэриэһинэй боппуруоста токуйдааҥ уонна биһиги Макс сыһыарыыбытыгар ыытыҥ. Онуоха Еленаттан онлайн маастар-кылааһы эһиэхэ бэлэх уунуохпут. Онтон дьэ биэриибитигэр киирдэхпитинэ, бу остуол сандалы остуолу сандалыны киэргэтэр көбүөрү дьэ ханнык материалтан тигэбитий уонна хас метр буолуохтааҕый? Биһиэхэ буоллаана икки материал наада эһэ. Маҕаһыыҥҥа маннык готовый дорожка новогодняя диэн баар эһэ. Онно атлаһабыт 2 метрини. Аны кытыыларын була кромкалаах кытыыта били кытаанах буолар эһэ. Онтукайы сууйдахха тардан хаалар, ол иһин бурдук кытыытыттан 1 сантиметр курдук быһан быраҕабыт. Бу кыратык хаалларбытын көрдөрөөбүн эһэ. Бурдук кытаанаҕын быһан быраҕабыт сэ. Тула өттүн барытын кырыйабыт уонна муннугар буллаана үс үс муннук уруһуйдаан таһаарабыт сөп. Үс муннук уруһуйдурбутугар буллаҕына кытыытыттан 20 сантиметр аллараа түһэбит. 20 сантиметрбытын бэлиэтиибит икки өттүтүгэр. Икки ойоҕоһугар уонна дорожкабыт ортотун бэлиэтээн бараммыт холбоон кырыйан кэбиһэбит. 24 буолла. Бурдук. Маннык кырыйыахпыт. Миэнэ буллаа бу икки хос сытар дьэ. Бу алларааҥҥы таҥаспыт буола подклад буолар хөп, бээстэн буолуон хөп, сиитистэн буолуон хөп, эбэтэр ханнык баар подкладочный материалтан буолуон хөп. Ону бурдук дорожкабытын үчүгэй өттүнэн умсу уурабыт уонна төгүрүччү булавкалаан бараммыт кырыйан кэбиһэбит. Английскай булавканан туттарар буоллахпыт дии. Аха. Мария көмөлөһөҕүн Быттын булавкабыт турһэ. Мин быттын булавкаламман кырыйым. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлии турабыт. Онон дьэ бу быһа холбонууга бу дорожканы көбүөрү хайдах тигэри уонна быһары эһиэхэ ханааммыт сырдатабыт. Дьэрэн туттарабыт бу курдук түкүнүччү. Онтон бу бэс материал үчүгэй диэн остуолга хамсаабат, халтарыйбат. Сыстан баран ытаржы. Халтарыйбат. Оны иккен били хабы болоннар үчүгэй. Суйдаххына иккен тэҥэ тардаллар инде десе. Уонна кытыытыгар була ити үс мунуктарбытыгар маннык кисточка яамык кэргэтиэхпитин сөп. Маннык кыһыл да болон сөп. Эбэтэр маннык хаҥа дьыллааҕы көмүс. Ди. Онукка улдьуку баран кэһэххэ. Дьэрэ, бартын туттардыбыт билигин кырыйан саҕалыыбыт муннукпутун. Онно киириэмэр хантер. Ону холобур бу дорожканы тигэрбитигэр ханнык баар материал туттуохпутун сөптүү биитэр бу ордукту? Ата бу специально били саҥа дьыллааҕы дорожка диэн буоллаҕа дьэ араас саҥа дьыллаах уруһуйдаах. Эбэтэр били скатерть диэни ылыаххытын сөп. Материал для скатерти диэн баар сөп. Ол онон кыһыл дорожка, күөх дорожка, салфеткаҕытыгар сөп түбэһиннэрэҥҥит эмиэ оҥоруоххутун сөп буоллаҕа дьэ. Уонна маны биирдэ тигинниҥ даҕаны, холобур хас даҕаны сыл, хаҥа дьыл үүннэҕин ахсын туттуохха сөп буоллаҕа дии. Оннук мин эмиэ икки сыллааҕыта титтибиппин билиҥҥээҥи да туттабын дьэ. Ото остуолга биирдэ эрэ уураҕын буоллаҕа дьэ. Ол иһин. Өссө төгүл тоһоҕолоон этиэххэ, хас метр материал наада диэтибитий? 2 метрэ дорожка из рогожки диэн уонна бээс эмиэ 2 метрэ. Онно ровно тэҥ быһыылаах гына кырыйан кээһэбит. Үрдүрдүтүгэр уурабыт. Үрдүрдүтүгэр ууран бараммыт. Маны оҕолор да тигиэхтэрин сөп. Туох даҕаны уустуга суох дии. Мин харысхалга билэ туох кружок ыытабын сөп, ис кружогун. Онно оҕолорго тиктэрэбин дьыманныгы. Төгүрүччү тигэн кэһэллэр, маннык сүрбэ сантиметр хааллараллар эбэһээтин иһэ. Ты Мария биһиэхэ тигиэҕэ. Көрдөрүөх хара хүрбэ сантиметр хайдах ханан хаалларар? Бу манан ойоҕоско хаалларар ордук. Мунуккайын хаалларбакка. Бу буоллаҕына биһиги дорожкабытын, көбүөрбүтүн тигэн баран тиэрэрбитигэр наада дии. Сеп билигин дьэ Марияҕа биэрэбит. Кини бу көбүөрү тигэн көрдөрүөҕэ. Ханнык режимҥэ турарабытый көннөрүгэ да сикпит? Сикпит обычный көнө болар. Лапкабыт кытытынан көрөбүт, таҥаспытын уурабыт, лапкабыт кытыытыгар бурдук, оччоно шовпут кэтитэ ровно 1 сантиметр буолар. Уонна саҕаланаһыныгар, уонна бүтээһинигэр төттөрү-таары били түмүктүүбүт. Сөп, дьэ Мария тигэр бириэмэтигэр биһиги өссө Еленалыын бу остуолга ууруллар хас биирдии хаһаайкаҕа олус наадалаах салфетканы быһан уонна бириэмэбит тиийэр буоллаҕына тигэн көрдөрүөхпүт. Онуоха кыһыл материалы ыллыбыт бу курдук. Ону күндү кыргыттар эһиги ханнык баҕар эмиэ материалы туһаныахтарын сөп буоллаҕа дии Лена. Аха уонна дьэ мантыкабыт иэнэ хас сантиметр буолуохтааҕый хайдах хаҕалаан мантыкабытын тигэн оҥорон быһан барабытый? Биһиэхэ буллаҕына скатер материалы наада. Уоннык араас кэрэ скатер материаллара бааллар һэ ойуулаах даҕаны эбэтэр били однотонный даҕаны ол онтон баһан ылабыт биһи скатербыт була 4 сантиметр э туохпут салфеткабыт бүттэҕинэ 4 сантиметр буолар тигиллэн бүттэҕинэ һэ ол иһин кытыыларыгар эбэбит миэхэ сииккэ манна 1 сантиметр барар сөп онтон 2 сантиметр эмиэ токуруйааһыҥҥа барар Ол-та кытыытыгар үс сантиметры уже эбиэххэ наада буоллаҕа дии. Ону мин төрдүн кыратык хапастаатым, ол иһин төрдүн сэттэ сантиметр гынным һэ. Бу сэттэтэ барыта барыаҕа токуруйарыгар һэ. Маннык эмиэ төрдүн сэттэ. Квадрат гына быһар буоллахпыт дии. Квадрат гына быһабыт. Онтон буоллаҕына хайыбыт. Кытыытын остуолга уураммыт биир сантиметр токурутаммыт үтүктүүбүт. Онно биһиэхэ наада маннык картоннай туох палочка. Көрдөрүөх эрэ. Бу курдук. Бэйэҥ быспытыҥ да, Лена? Аха, бу кыптый хаатыттан били хоруопкатыттан быһан ылбытым. Маны биһи истинэбитигэр курук туттабыт. Таҥас кытыытын иһин биир били сик хаалларан уруһуйдуу пылаажы. Онно маннык 1 сантиметрдаах картонка баар, балтараа сантиметрдаах уонна 2-3 сантиметрдаахтар баалар. Дьэ, аха. Хордон кыттан быстыбыт. Онтукайбытын бу салфеткабыт бу куһааны түтүөрурабытсы үчүгэй түтэ ол турар уонна биир сантиметры бүк тутаммыт үтүктүүбүт маннык картоммутун ис өттүтүгэр угаммыт бэйэбит хамсыырда төгүрүччү бурдук үтүктүүбүт оччону били тэҥ буолар Бастаан биир сантиметр маннык төгүрүччү үтүктээн бараммыт, онтон 2 сантиметр үтүктүөхтээхпит. Бу хаамай аккуратнайа үтүктүүртэн тутулуктаах э. Үтүктээбэтэххитинэ туох буолар? Аккуратнайа суох буолар. Табыллыман хуоҕун хеп буоллаадьи. Бу хордоҥкаттан линейка диэн олус табыгастаах үчүгэй баайы Лайфхак. лайфхак эбитчи. Маннык биир сантиметрдаах, икки сантиметрдаахтар бааллар диэтиҥ дии Лена. Аны готовайдар эмиэ баар буолааччылар, только кинилэр били кылгастар. Ол иһин туттарга удобнай суох. Табыгастаах. Бу буллаана уһун буолан үчүгэй. Маннык. Үтүкпүт сылыйда. Үчүгэй баатык дьэ үтүктүүр буолла дии. Бу маннык үтүккэ арба бурдук накладка диэн атланар һэ. Аны маннык кэтэттэххитинэ таҥас урбакка үтүктүүт. Таҥаһы килэбэчиппэт буол. Урут били туох маарылыгын ууран бараммыт үтүктээччибитчи. Ол оннутугар ити курдук накладканы туттуохпутун Сыһыары өр барар. Тугу сорого хо. Сиэбэт эҥин буоллаҕа дии. Сиэбэт. Тахын берет. Мин уже били биир сантиметры харахпынан көрөбүн. Аннык та үтүктүөхпүн сөп Түргэн болуоччоҕуна. Онтон хаҥа иистэнэр дьоннор дьэ бу курдук линейканы туһаныахтарын сөп буоллаҕа дии. Сөп, дьэ, көрөөччүлэрбитигэр ханатабыт, биһиги быһа холбонууга үлэлии турабыт. Онуоха Ленаттан дьабака бэргэһэни тигэргэ маастар-кылаас ылыаххытын баҕарар буоллаххытына, интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх ыйытыыта толкуйдааҥ уонна биһиги каналбыт Макс сыһыарыытыгар сибилигин суруйуҥ. Аҕыйах мүнүүтэннэн дьэ эһиги бу сертификаты тутаҥҥыт, бэйэҕит иистэнэ үөрэниэххитин сөп. Дьэ, бу биир сантиметры токурутан үтүктээтибит. Онтон миэхэ линейка баар буһа. Эһи была картон маннык эмиэ оҥостуоххутун сөп. 2 сантиметрдаах линейкабытын дальше уураммыт. Бу бүк туппут сирбитинэн. Бүк туппут сирбитин. Бытан көрдөрүөх караһа. Бүк туппут сирбитин линейкабытыгар бурдук куустаран баран эргитэн эмиэ үтүктүүбүт. Ол 2 сантиметраны үтүктүүбүт. Маннык линейкабыт иһиччэ хаалан хаалар. Маннык гыннаххына аккуратный буол. Уонна бу уопсайынан маннык салфетка тигэргэ ити эн эппитин курдук өтүүгүн кыайыахха наада дии. Өтүүгүн. Өтүүгүн кыайыахха наада. Онтон саҥа саҕалааччылар былааны хайыахтарын сөп. Кытыытын били зигзагтаан дуу или оверлоктаан баран куруһубанан киэргэтиэхтин. Оччо маннык токуруппаккын иин. Хараазы кытыытын куруһубанан баттата тигэн кибиһэ. Сөп. Дьэ, көрөөччүлэрбит суруйан эрэллэр. Билигин төһө кыалларынан дьэ кинилэр ыйытыыларын көрүөхпүт. Эппит курдук барыта бэргэһэҕэ сыһыаннаах буолуохтаах. Кыргыттар онлайн үөрэнэннэр бэргэһэ бөҕөтө тиктэ сылдьаллар. Бэһэ биир кыыс статуһар таһаарбытын көрбүтүм. Икки бэргэһэни атылыыр. Уже бэйэтэ үөрэнэн баран тигэн заказка тигэр эбит. Уонна бу холобур маннык салфетканы уонна ити дорожканы киһи биир күнүн тигэн бүтэриэн сөп Лена. А манна буоллаҕына чаас аҥара наада диэбит курдук. Дорожканы тигэргэ. Онто салфетканы буллаҕына хас персона тигэргиттэн буллаажы. Холобура түөрт устукан тигиэххин сөп, алтаны тигиэххин сөп, төһө элбэххититтэн. Онтон ыһыанатыгар таһаардахпытына холобур киһи бэйэтэ итинник дорожканы тиктэр буоллаҕына төһө үбү марайдыан сөбүй, барыан сөбүй? Оттон иһин биир материалбыт сыаната иһин биир ыарахан дьибилигин. Онон да бэйэн тиктэххинэ иһин кыратык иһин биир экономно буолар. Маҕаһыыннарга ыһыналаах дьиэтинник дорожка. Маҕаһыыннарга ыһыналаах дьэ. Олору үс тыһыынчаҕа айан турар буолуохтарына бэйэн тиктэххинэ балтараа или икки тыһыынча буолуон сөп. Ону бэйэн оҥорбутун били настроение биэрэрин. Уонна дьэ бу хаҥа дьыллааҕы тыыны киһи илиитинэн тугу эмит оҥордоҕуна, айдаҕына, туттаҕына ордук билинэрдьи. Билинэр аһаа. Дьэрэ түөт өттүттэн Елена курдук барытын өтүктээтэ. Уонна эмиэ английскай булавкабытынан туттарабыт да. А, билигин була муннугун оҥорохпут сөп. Хаамай интэриэһинэй онно сытар. Муннуга була сииктээх буолар буллаажы. Аны үчүгдүк муннуктарбытын үтүктээн бараммыт билин көтүрүм. Бу үтүктээбит сирбитин уруһуйдаан ылыахпытын наада. Бу салфетканы тигэргэ хаамай устуга бу муннугун оҥорооһун бу дии саныыбын. Хаһан эрэ маннык салфетканы тигэн көрбүтүм онтукам арый устук хоҕус этэ. Биир сантиметр бытын маннык муннугун булавкалаан кэһэбит. Биир сантиметр быт токуруйа сылдьыахтаах уже. Онтон манна туохпут баар дьэ бу? 2 сантиметрдаах үтүктээбит сирбит баар дьэ. Көрдөрүөххэ Аха, бу 2 сантиметрдаах токуруйа сирбит баар. Онно бэлиэтиибит. Шовпут интэн тахсыа суохтаах. Уонна Так, бурдук. Уурабыт. Уурабыт. Линейкабыты. Бу бэлиэтээбит сирбитинэн урдубутчи. Аха. Бэлиэтээбит сирбитинэн урдубут. Уонна маннык тигэн киһэбит. Оччо тэрилиннэҕинэ били хайыр. Сик тахан кэлиэхтээх. Биир өттүттэн көрдөрүөххэ Лена, хайдах бэлиэтээбиппит Бу курдук үс муннук буолан тахсар. Уонна сиикпитин, дьэ бу бэлиэтээбит харандаһынан бэлиэтээбиппитин үрдүнэн тигэн биэрэбитти. Тигэбит. Оччоҕуна хайдах буолар Лена? Оччоҕуна арылыннаҕына үчүгэй түттэн көстүүтэ сииктээх буолар манна. Оннук көрдөрөххө, тигэн көрдөрөххө наада эбит. Биэриибит бириэмэтэ ордуннаҕына Мария маны тигэн көрдөрүөҕэ. Онтон ордуматаҕына биһиги кэнники курдук сиктээх буолар оролун муннуга биэриибитигэр көрдөрүөхпүтүн сөп. Бу курдук маннык буолар да. Бу курдук буолар. Онтон алта маннык салфетканы тигэр буоллахпытына хас метр таҥас нааданый, Лена? Бу буоллаҕына туох материал обычно полтора метрэлээх буолар һэ ширината. Оччоҕуна биһини аны бу почти биһини сантиметр сылдьар Биир биир салфетка биэһин буолар, оччоҕуна үс салфетка бурдук сытар буолар. Холобура биир метрэҕэ уже алта салфетка тахан кэлэр. Ровно. Оччоҕуна биир биир метреттен таҥас. Ровно алта салфетканы таһаарыахха. Уонна өссө киэргэтэн маны кытыытын куруһубаннан тигэн киэргэтэн биэриэххэ буоллаҕа дьи. Сөп, наһаа дьэрэ. Биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыы бөҕөтүн ыыппыттар. Онуоха дьэ иистэниэн баҕалаах киһи биһиги көрөөччүлэрбитигэр элбэхтэр эбит. Онуоха ыйыппыттар бэргэһэ тоҕо бэргэһэ диэн ааттанара буолуой диэбиттэр. Сылаас уонна ыраахтан саха кыыһа буоларбын да буоларбын да көрөллөрүн курдук бэргэһэ диэн диэбиттэр. Былыргы бэргэһэлэри тоҕо үрдүк гыналларый диэн эмиэ интэриэһинэй ыйытыы баар эбит. Күҥҥэ хас бэргэһэ тигиэххэ сөбүй диэн эмиэ эргэҕэ ыйытыы дии. Хас күнүнэн ити дьабака бэргэһэни тигиэххэ Лена? Биир күнүнэн эбэтэр киһи бүтэриэн сөп дуо? Биир күнүнэн үс чаһынан иин бүтэриэххин сөп. Күҥҥэ оччону хас биэс иин бэргэһэ тигэҕин буолар. Оны бэргэһэ тигэн киһи атыылаан даҕаны кыра дохуот киллэринэн сөп эбитчи. Аннык аһа. Ити билигин дьабакалар сыаналара ыарахан баай дии. Хата хаччы бөөтө кириэн сөп эбит. Былыргы сахалар муостаах бэргэһэни ордук кимнээх кэтэллэр этэй диэннэр эмиэ интэриэһинэй ыйытыы киирбит эбит. Өссө күндү көрөөччүлэр суруйуҥ, биһиги Макс сыһарыыбытыгар онуоха биэриибит бүтүүтэ дьэ ким ыйытыыта ордук сэргэҕин Елена бэйэтэ талыаҕа уонна иһитиннэриэҕэ. Бу бириэмэҕэ Мариябыт дорожкабытын тигэн бүттэ. Көрдөрүөххэ эрэ Лена. Дьэ хайдах тигиллэн тахсыбытын. Булааны хайыбыт. Бу курдук буолла дии. Муннуктарын кырыйабыт. Тиэрэрбитигэр муннуктарын кырыйабыт. Бу ис өттө, бу тас өттө. Онтон дьэ тиэриэхпит. Муннуктарын тоҕо кырыйабытый? Муннуктарын буллааны наһаа элбэх били таҥас киирэн мунньустан хаалар уонна кыраһыабай оһох буолар, ол иһин чараһатан биэрэбит. Тох бар таҥаһы барытын били тиэрэрбитигэр муннуктарын бурдук кырыйан киһэбит. Муннуктаах буоллахтарына оччоҕуна чарааһыыр уонна үтүктээтэххинэ үчүгэй сытар буолар. Мантыкабытын ис өттүттэн зигзагтаабаппыт эҥин да? Хоох. Подклад иһэр хаалан хаалар, ол иһин онно тохта оверлок даҕаны зигзаг наатуох. Муннуктарбытын кырыйдыбыт. Түөтүттэн алта өттүттэн кэрийэр буоллахпыт дии. Уонна бу мейстердорбуппут үһүр баһантымыатыр. Онон тиэрэн таһаарабыт. Сэрэ Лена тиэр уонна эмиэ хайаан даҕаны бу дорожкабыт көстүүтэ да үчүгэй буоллун диэн, аккуратнай даҕаны буоллун диэн күүскэ өтүктүүбүт дии. Хаптатан үтүктүөххэ наада. Муннуктарбытын маннык сааһылаан баран билиэхэ тиэриэхпитинэ. Оччоҕун үчүгэйдик таххар. Бу курдук хэринэн тиэрэбит. Билигин ойуутун көрүөхпүт. Дьэ манна Саҥа дьыл кэлэн иһэрэ дорожкабыт ойуутугар көстөр. Хас биирдии хаһаайка бириэмэлээх буоллаҕына, киэһэ даҕаны өттүтүгэр Өрөбүллэригэр даҕаны маны тиктиэн уонна сандалытын бэйэтэ киэргэтиэн сөп. Куоракка материал арааһа атыыланар. Тыа да иһигэр баара буолуо. Онон дьэ бэйэҕит сөбүлүүр өҥнөөх, уруһуйдаах дорожкаҕытын биэриэххитин сөп. Муннуккутун таһааран биэриэххитин сөп. Лена истинэр буолаҥҥын дьэ бу элбэх кистэлэҥи уонна нуччалаттахха лайфхакы билэр быһылааххын дии. Көрдөххө дьэ бу линейкабыт даҕаны ураты. Маннык рогожка диэн өссө материал атланар, балтараа метрлээх буолар буолайы. Ол материалы атлаһаҥыт кухняҕытыгар торошкаҕытын кытта пааралыы штор тигиэххитин сөп. Бу курдук эмиэ маннык же материал аха. Оны холобур түннүкпүт балтараа метре кэтиттээх буоллаҕына хас метре материал барарый? Балтараа метреҕэ буоллаҕына икки балтараалаах штора буолар эмиэ. Икки төгүл элбэх буолар. Үс метрени ылар буоллахчы. Бу маннык ойуулаах дорожкабыт һэ. Ой, наачуйч. Маны үтүктээн аҕалаҕын. Сөп. Билигин биэрибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Аха, онуоха дьэ Мария түргэн оҕустук өтүктүргэр көрдөһөбүт. Онтон Лена бу маны кыратык тигэн тигэн көрдөрүөххэ. Сөп. Эмиэ туттарабыт. Түргэн оҕустук дьэ уонна тигэ охсуохха бу туоҕа хайдах буоларын көрүөхпүт муннуга. Эппитим курдук бу салфетка нитигэргэ саамай уустуга дьэ бу муннугун оҥорооһун буолар. Ээ хайы тигиллибит эбитчи. Ырыстыыкының хайы Мария биһиги кэпсэтиэхпитигэр дылы тиги охсубут. Билигин тиэрин көрдөрүөх хоччутугар. Өссө икки муннугу бар. Чэрэ. Бу бириэмэҕэ биһиги Еленалыын ыйытыылары талыахпыт. Онуоха дьэ киһи бөҕөтө суруйбут. Тоҕо дьабака диэн ааттаммытый диэн эмиэ ыйытыыны биэрбиттэр Елена. Былыргы бэргэһэлэри тоҕо үрдүк гыналларый диэн эмиэ ыйыппыттар эбит. Онно ньуччалыы эмиэ ыйыппыттар эбит бу араас назовите, назовите головной убор диэбиттэр Пушкинского Онегина диэбиттэр бу назовите головной убор Пушкинского Онегина диэбиттэр сөп уонна буоллаҕына дьабаканы өссө ханнык материалтан тигиэххэ сөбүй диэбиттэр. Дьабаканы туох сукунуоттан тигиэххитин үһү эбэтэр искусственный дүүттэн искусственный миэхэлэн баран тигиэххитин үһү оҕолорго да тигиэххитин бурду муннукпутун 5 миллиметр хааллаан кырыйтыыбыт се Кырыйдахпыт кырыйбатахпытына тиэрэрбитигэр мэһэйдиэн сөп буоллаҕа дии. Аха тиэрэргэ куһаҕан. Уонна ити кырыйбыт шовтаргытын Үтүктүөххүтүн наада эмиэ. Араас өттүтүгэр хайыһыннарыҥыт. Ис-тас өттүнэн да? Онно дьэ тиэрэн кэһэбит. Тиэрэн көрдөрүөххэ. Бириэмэбит тиийэн кэллэ. Елена дьэ ханнык ыйытыыны талабытый? Ханнык ыйытыы ордук эйиэхэ сэргэхтии санаатыҥ? Ити сахалыы бэргэһэ тоҕо үрдүгүй диэн. Сөп дьэ сахалыы бэргэһэни тоҕо үрдүк гыналларый диэн көрдөрбүт ыйытыыны биэрбит киһиэхэ биһиги Еленаттан босхо мастер-класс бэлэхтиибит. Онуоха биэрибит бүттэҕинэ эйиэхэ эрийэн тиийиэхпит. Онтон дьэ биһиги бүгүн быһа холбонууга тикпит дорожкабыт бу курдук бэлэм буолла. Олус үчүгэй дии. Маны эһиги дьэ манныгы тиктэҥҥит дьиэҕитин, уоккутун киэргэтиэххитин сөп. Манан бүгүҥҥү саха сатаабата суох биэрии быһа холбонууга үлэтин түмүктүүр. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.